Halo teman-teman semua, apa kabar kalian semuanya ya? Semoga selalu sehat, tak kurang suatu apapun. Yuk kita akan lihat dan mencari mainan yuk. Wow, di sini apa ya teman-teman? Wow, ada ekskavator. Bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil ambulan. Bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan ya kali ini ya. Yuk kita lihat satu persatu. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, ada mobil panjang sekali nih ya. Mobil apa ini ya? Wow, bagus sekali ya teman-teman. Ini disebut mobil truk towing. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil mixer. Alias molen. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil ATV. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil bus Tayo warna hijau. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil crane. Bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil pengangkut barang. Forklift. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil tangki. Truk tangki. Wow, bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk loader. Bagus sekali ya teman-teman. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil ekskavator. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil apa nih? Mobil pencapit. Wow, bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil apa ini? Mobil
bukan mobil dump truck ini, mobil truk box ya. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Ayo. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil bus. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pengangkut sampah. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada lokomotif. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil off-road. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada loader. Bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil tangki. Wih, bagus sekali teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk bulldozer. Bagus sekali teman-teman ya. Wih, bisa jadi traktor juga nih di sawah. Wih, bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada ekskavator alias bego. Wih, bagus sekali ya teman-teman ya. Taruh di sini. Wow, teman-teman, mainannya banyak sekali teman-teman ya. Ya, jangan lupa teman-teman semua ya untuk subscribe, like, and share ya. Sampai jumpa lagi. See you, bye-bye.